Sa mga pangenot na bareta, pagbabaha asin pagrasay nindaga na itala sa Albay asin Camarines Sur hulikan paguuran. 10 anyos na aki iridukan mabangga nin motorsiklo sa Masbate. Tamang pagbakal nin Christmas lights ipinagirumdum kan Bureau of Fire Protection. Piling senior citizen sa Legazpi natawan nin amay na pamasko kan ako Bicol Party List. Asin abangan ang mga eksena sa ginibong Grand Pet Festival sa Legazpi. Maray na hapon, Lunes, Disyembre 19, taong 2022. Huninan mga baretang Tatak Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Pagbabaha asin pagrasay nindaga na itala sa Albay asin Camarines Sur hulikan daing untok na paguuran. Detalye sa report nila Arnie Miranda. Hulikan makusog na pag-uuran kasubagong aga, nagabaan riprap na ini sa Purok 5 Barangay Sipe, Daraga, Albay, nabagsakan kainian sarong nakaparadang tricycle na tulos manapig turuwangan na mahali kan personahes kan engineering's office kan LGU Daraga. Istorya kan tagsadiri kan tricycle, namati niya na sanan pagbagsak kan riprap, nakataid kan sa iyang garahehan. Nagkaturog kaya dyan, nagdun naman ako, anong oras kaya maluwas. Nga tawag tamora noon. O, tapos, ito, pagbalik niya, may luminagabaw, guminalik sa kuya, gabaan na nga sa garahe ta. Yun po ito. Nanutaran man ang pagbabaha sa man iba-ibang lugar sa Legazpi kasubagong aga. Siring na sana sa Barangay 24. Ang iba kay adigdio, sige ang parong dyan na ano ang kibaybay siminto, araw kanyo. Ang baybay kanyo, pasir niya naman sa informal. Eh dapat malimpyan ini, pag nalimpyan ini, malinig na ini, ararom na naman ini, diretso ang tubig, pasirin gumaan. Nagkaigwamanin pagbabaha sa Barangay Puro. Pag malas ka mo, may kabasa makanataan. Kaya man minabahat yari sa iyo. Pero kung nag-aaga ang uran, talagang mabahas yan. Sa datos kan Office of Civil Defense Bicol, 10 munisipalidad sa riyon ang naka-eksperyensya nin pagbabaha. Siyam digdian sa probinsya nin Camarines Sur asin saro sa Camarines Norte. May naitalaman na landslide sa Kapalonga, Camarines Norte, asin Barangay San Sebastian, Lagunoy, Camarines Sur. 6 a.m. mo niyan ma'am, may nai-report po sa tuang PDRMO Camarines Sur na tulong munisipyo na may 122 na families or 395 individuals na nasa loob po ng mga evacuation centers. Ito po yung sa Calabanga, 78 families or 247 persons, Lagunoy, 41 families or 135 persons, and Tinambak na 3 families or 13 persons. Medyo pwede pa itong dumagdag as the hours go by kasi yung iba pong mga provinces ay nagko-collecta na rin po ng kanilang updated data. May nagkapirang dalan asin tulayman na paramientras na day maagihan hulikan pag-uuran siring kan 4 na munisipalidad sa Camarines Sur. Alert pa din po ang Emergency Operation Center po natin. Carried over pa po siya nung STS Paeng and nung naganap na lindol po sa Camarines Norte. So until now, naka-red alert pa rin po tayo. Daiman maagian ang tinampong sakop kan Barangay Buhatan Road sundo sa Barangay Alimsog sa Santo Domingo, Albay. Daraman kan daing untok na pag-uuran, nagpautob naman nin lakdang kontra kalamidad ang gobyerno probinsyal kan Albay, kung sain paramientras na suspendido ang trabaho sa mga opisina de gobyerno maginan klase sa gabos na level. Pigpautob man ang parehong lakdang sa Camarines Norte magin sa Camarines Sur. Sa presente, padagos ang pinagigibong monitoring kan OCD Bicol sa mga lugar na labing naapektaran kan daing untok na pag-uuran sa rehiyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Arnie Miranda. Diez anyos na aki iridukan mabangganin motorsiklo sa Masbate. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Pigaaragapan kang personais kang MDR Remomobo Masbate ang 10 anyos na aking lalaki matapos na aksidenteng mabangga ning motorsiklo. Sa tinampong saup kang barangay Tabuk Mobo Masbate, mag-alas 6 ning banggikan Sabado, Disyembre 17.
Sa impormasyon, nagkakaroling ang biktima sa lugar, mantang papabalyo sa ibong na tinampo, day subot na antisiparang kang biktima ang papaabot ng motorsiklo na nauli sa insidente. Kabilang kalsada sa matatawid sana sa ya. Ano naman yan sa may pedestrian eh. Actually po wala pa naman. First time pa lang yung nasa pedestrian po. Tulos man na naidalagan sa ospital ang biktima na suminapo ng lugad sa payo asin hawak. Madali pa uwi, ganon kaya maraming mabilis na sakyan. Minsan yun, nahagip na minsan hindi na maiwasan na aksidente. Sa mga driver naman sana, magano lang tandaan lang kahit mamadali pa uwi. Pero ano pa rin, safety bago Huli kang aksidente. Nagpatanid ang otoridad sa mga magurang na pirming bantayan ng sendang mga asinday pagtugutan na magkaruling sa mga delikadong lugar. Siring kan tinampo, nakadakol ng gad ang nag-aaraging mga bihikulo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Piling senior citizen sa siyudad nin Legazpi natauwanin amay na pamasko kanako Bicol Party List. Bagong multipurpose building sabay man na pinag-inaguraran. May istorya si Mariel Lorenzana. Karunay ni ang kaligtasan. Dagos na pig-inaguraran ka na kaaging Biyernes ang duwang eskalo na bagong multipurpose hall building sa Barangay Rizal, Legazpi City na pigdunarakan ako Bicol Party List. Para sa residenteng si Lola Salvacion, bentahin ng gad ang nasambit na edifisyo. Siyerto kaya daang pusog ang pundasyon kaini asin magagamit ng gad tuyong may mga darakulang pagtiripon sa barangay o kaya naman kung may bagyo. Kami nagpapasalamat na pinagkaagan man kami digding multipurpose. Napagayon bagaan sa muyang barangay. Improvement man iyan para digdi sa samuya. Sa pagkakarealisar kan kahagadan kan barangay sa partido na magkaigwaman in multipurpose hall building, asigurasyon ni Barangay Kagawad Irene Romano, pagkakaingatan ng gadnindaan na edipisyo. And finally po, since nakalagi ni sa IAP, pasalamat po, na-implement ng ngunya, nagkakaigwa na po kaming new constructed barangay hall through the effort po kang AKB. Pinanginotan ang inaugurasyon ni ako Bicol Party List Executive Director Attorney Alfredo Garbin Jr. Kaibanan sinda Legazpi City Councilor Attorney Butch Lucila asin Luis Gutierrez. Sigun kay Garbin, kadakol pa sindang proyekto na padago sa pigmamaniugot na magkarealisar. Na syerto ng gad na mapagian sa buhay kan mga Bicolano. Ang importante, padagos kitang malaan ki pondo. Yawan sa tuyan chairman, si Congressman Saldico, kang Committee on Appropriation. And dahil kadipisilan, na maglaan ki pondo kung ini pangangaipot talaga kan sa tuyang barangay. Kasabay kan inaugurasyon na naoman in gift pack sa 318 senior citizens sa nasabing lugar ang partido. Ang pasalamat ko na nagkaigwa kayo ni na pangbigayan ako Bicol. Dahil ang mga seniors ko talaga, nangangaipot talaga. Salamat sa ako Bicol, naka-receive kami kang food pack galing sa kanila. Makalihis kaini, nagdayo man ang partido sa Barangay Buraguis. 454 man na senior citizen ang napiling benepisyaryo sa lugar. Nakula ng tabang ko sa muyat ng mga senior. Maraming salamat po kay Kong Pido. Igulama kami ngunya pamasko, yun na advantage ka na eh. Pamasko ngunya na pitsa 25. We continue to provide assistance and at the same time, kumbaga, protect their interest by pushing for those measures, legislative measures, duman sa Kongreso na ngunyan napapakinabangan na kan sa tuyang mga seniors. Dinayo man kan partido ang Barangay Anislag, Taisan, Gabawan, Bangkerwan, Maslog, asin Barangay Kutmon Kamalig. Ngani manaoman in amay na regalo sa mga senior citizens sa lugar. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana. Tamang pagbakal ng Christmas light ipinagirumdom kan BFP. Asinabangan ang mga eksena sa ginibong Grand Pet Festival sa Legazpi. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun.
It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa Kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalik-an Ako Bicol Online TV. Rehiyon padagos na makakamati nin pag-uuran sundo sa agas sigun sa pag-asa. Detalye sa istorya. Nila Arnie Miranda. Padagos na makaka-eksperyensya nin mga pag-uuran pagdaguldolasin pagkikilat ang bilog na reyon sundo sa aga sigun sa pag-asa. Epekto ini kan shoreline asin northeast monsoon o amihan. Sigun kay weather forecaster Ariel Samudjo, sa siring nakamugtakan nin panahon, dakula ng gadan posibilidad nin mga pagbabaha asin pagrasay nin daga kaya pigpapatanidan ng gadan publiko na maging rigmat nga ni daing mamugtak sa peligro. So ang shoreline, iyo po yan ang boundary kang malipot na doros na darakan amihan, asin kang mainit man na masakan doros na hali sa dagat Pasipiko. So nakakaigwa ng convergence pag nagsabatan niyan yung duwa, yung malipot sa kamainit, nade-develop ini yung mga cloudiness na nagdadara sa tuya ngunyan ng mga pag-uran. May nakabandera naman na gale warning, kaya para mientras napigbabawalan ang mga saradit na lunadang pandagat na maglawod. Igwa po kitang gale warning sa seaboards, mga seaboards kang Bicol region. Sa seaboards kang Cam Norte, Cam Sur, Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Cabalinaang Burias Island. So pinapayuhan itong mga nagagamit ng mga saradit na sasakyan pandagat na kung pwede demo na kita magpalaot, inaasahan na darakula ang mga pag-alon. Mayo man na pigbabantayang raot nin panahon sa luwas kan Philippine Area of Responsibility an pag-asa. Alaga daiman pigahali kan pag-asa ang posibilidad na antes matapos ang taon, may mabilog pang low pressure area o bagyo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Arnie Miranda. Tamang pagbakal nin Christmas lights pigpagirumdom kan Bureau of Fire Protection. Ano ang mga dapat aramon sa pagbakal kaini? Aramon ta sa istorya ni Maria Lorenzana. 14 taon na ang Christmas lights ni Tatay Ernesto kan Barangay San Roque, Legazpi City. Istorya niya, iba man giraray kundi kalidad ang pigbabakal na Christmas light. Apwera sa nakakatipida siya taon-taon, kampante man da siya na diit sa naman ang tsansa kaini na magkausanin kasulo. Mga inot pang design yan, mga kaitupa. Kaya medyo matibay talaga siya. Technician kaya ako, kaya pig-repair ko na lang. Tapos traditional ta na bagang pigkakabit taon-taon ng mga Christmas decor. Kaya pabalik-balik lang. Sigon sa Deputy City Fire Marshal kan Bureau of Fire Protection Legazpi na si Fire Inspector Mark Joshua Malano, ngani magkaigwanin salbadong selebrasyon ang Pasko asin bagong taon, importanteng tandaan kan publiko ang safety standards na sa indang piglatag sa pagbakal ng mga Christmas light. Yung sa pagbili naman po natin ng mga Christmas lights na may ICC stickers po, is assurance naman po sa ating sarili. Di ba po magdi-display po tayo ng mga Christmas lights sa ating bahay?
Ngani mas maimpormaran ang publiko sa pag-ibitar sa kasulo, padagos banda asindang nagkukundusir nin bandilyo o paglibot sa mga buro-barangay sa syudad, kasabay kainian pananao manindanin leaflets na may mga nakapalaman na fire safety tips. Siguraduhin po natin na walang mga open wires, tsaka hindi hanging po yung mga extensions para makaiwas po tayo sa mga short circuit na pwedeng mangyari. Gawa po kasi sa light materials, kaya madali po silang masunog. Mientras tanto, sa maabot na Disyembre 23, itatatag naman ang mga personal kan BFP sa mga terminal, port, malls, asin iba pang lugar na pigtatawo nga ni tulos na makapagtaong asistensya. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana. Grand Pet Festival ginibo sa syudad nin Legazpi. Ang mga eksena aramunta sa istorya ni Nomer Corporal. Kaiban sa iyang 8-month-old fur baby, pig-aprobitsara ni Maria Antoinette kang kimantong daraga, ang pig-upreser na free veterinary services and consultation kang Bantay Animal Welfare Albay o Baw Albay, na ginibo sa sarong dakulang mall sa Legazpi kan Sabado. Sabi niya, bilang fur mom, responsibilidad niya na pangatamanan ng saludkan sa iyang baby dog, kaya dahi na siya nagduwa-duwa pa na aprobitsaran ang libreng serbisyo kang Baw Albay. Dako lang pasalamat na may event na arog kaini, especially sa mga tao niya na ini kasing program na ini wara ini pigpipili may breed or wara pantay-pantay digdi. Total na 87 fur babies ang napagsirbiyang kantulong volunteer veterinarians na sinda Dr. Manny asin Princess Victorino asin Dr. J.D. Enriquez. Kabali sa libreng serbisyo na pig-upreser ang libreng check-up, free ear cleaning, free nail clipping, free deworming asin free anti-rabies. Sigun kay Lancer Shell Altabano, ininang ikaduwang taon kang aktibidad na ubetong mapangatamanan ang salud kang fur babies. Siring kaya sa tawo, kinakaipuan man ang proper grooming sa mga tamang hayop asin ang pagmantinir sa mabaskog na salud. So, yun rin po yung gift namin sa mga fur parents and fur babies na lagi sa amin na nagsusupport sa Bantay Animal Welfare. Target lang namin dito is from all Albay lang po. Apwera sa libreng check-up asin consultation, nagtiripon man ang fur parents asin sa indang fur babies para sa Christmas Pauti na ininda kang Baw Albay. Naging makulor man ang Christmas Pauti huli kang parlor games. Since Ayala Malls kasi is open talaga as a pet-friendly mall, so ito yung way namin to connect the community and the mall na awareness din, kumbaga, na alam nilang welcome talaga ang pets dito sa Ayala. Antes matapos ang aktibidad, naging highlight ng gad ang search for Ambassador asin Ambasakat 2022 na naiuli ni Courage the Golden asin Larry Dakat. Ang aktibidad, parte pa man kang ikaduwang anibersaryo kang Baw Albay. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Asinyanan katripunan kan mga baretang tatak Bicol. 6 days na sana, Pasko na. Ako si Jen Nunez. Salamat.